Volim, htio sam ukuti moj kuk. Kad sam bio na Delibotu, ne znam, kad sam bio na Delibotu, mi ste čuvari došli, ja pet sam na Delibotu, rekao mi je, sutra dođete, potem od vada, prvo da napravim pat slika, da napišem tekst za ribolov. Ja ipak napišem tekst, znači, ja napravim tekst. Nije bili zavljeni nešto? Pa nije, prošli slučajci mi kao mašu nešto, nema.